Батарейка пуҫтарса ҫут ҫанталӑка упра ҫак ятпа Чӑваш Енре экологи акци пырать. Юрӑхсӑра тухнӑ хатӗрсене чылай хушӑ хӑйсем патӗнче йышӑнма палӑртаҫҫӗ ӑна пуҫарнӑ экологи министерствинче. Ку тӗллевпе ведомствӑра контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Паянхи кун тӗлне унта пӗр тонна ытла хатӗр пухнӑ. Кунта ӗҫлекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисем те ҫак акцие хутшӑнасса шанаҫҫӗ. 68 кило ытла усӑ курнӑ батарейка пухса килнӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн волонтерӗсем. Аслӑ шкулӑн тӗрлӗ пӳлӗмӗнче контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ батарейкӑсене студентсемпе вӗрентекенсем ятарласа килӗсенчен илсе килнӗ. Ҫур ҫулта самай ӑпӑр-тапӑр пуҫтарӑннӑ. Батарейкӑсене ҫӳп-ҫап купине пӑрахмалла маррине республикӑра пурӑнакансем ерипен хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Эпӗ тӑрса пакетсене пуҫтарса пырам. Пуҫтарса пыратӑп, пырап. Китай ҫунта электротоварӗнче пур чунта тоже. Ҫавӑнта кайса пӑрахап май пулсассӑн. Ятарлӑ вырӑнсем пӗлетӗр эсир? Ну, курнать, ҫӳреп пӗр хулара. А так мусоркӑна ятарласа пӑрахман. Тӑвансем, ҫемьесем пурте ман ҫакӑнта килсе параҫҫӗ. Пӗтӗм пӗр батарея та пӑрахмапӑр эпир. Ял халӑхӗ ҫав батарейкӑсене яланах мусор ҫине кӑларнӑ, мусор ҫине кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн район центрӗнче Банк ҫуртӗнче йӗркеленӗ, унта ятарлӑ савӑт хурса панӑ. Усӑ курнӑ батарейӑсене ҫанта хурса хӑваратпӑр. Илтмене пухач тенине. Пухач ҫинӗ, пухсассӑн паратпӑр кайса. Пухач пулсассӑн. Ӑҫта пухаҫҫӗ варана? Усӑ курнӑ батарейкӑсене эпӗ мусора пӑрахап. Батарейкӑсене тавралӑхшӑн сиенлӗ металтан тӑваҫҫӗ. Хура тӑхлан, кадми, чӗркӗмӗл, цинк, никель, марганец. Ҫак хими элеменчӗсем хатӗр юрӑхсӑра тухсан этем сывлӑхне самай сиен кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа батарейкӑсене хӑрушлӑхӗпе пӗрремӗш ушкӑна, уйрӑмах наркӑмӑшлисен йышне кӗртеҫҫӗ. Экологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫап купине лексен батарейка 100 ҫул иртсен ҫеҫ тӗппипе ҫӗрсе пӗтет. Анчах ултӑ-ҫичӗ эрнерен унӑн ҫӳлти сийӗ тутӑхма пуҫлать. Ҫапла майпа батарейкӑри наркӑмӑш тавралӑха сиен кӳме пуҫлать. Пӳрне пысӑкӑш батарейка 20 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкне е 400 литр шыва варалама пултарать, теҫҫӗ ӑсчахсем. Йывӑр металл тӑварӗсем ӳсен-тӑранпа е шывпа пирӗн сӗтел ҫине лекеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлекенсем ӑпӑр-тапӑра ҫунтарнӑ хушӑра батарейкӑсем сывлӑша сиенлӗ хутӑшсем сараҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан ҫынсем батарейкӑсене илсе килме пултараҫҫӗ пирӗн пата. Кунта Ленинградская 33 адреспа пирӗн Республиканский министерство природных ресурсов. Тата та районсенче те, административный зданисенче те ҫавӑн пек специальный контейнерсем хальлӗхе устанавливать тӑваҫҫӗ. Иртнӗ ҫул пӗтӗм Чӑваш Республикипе 2 тонна та 2 тонна ҫурӑ батарейка пуҫтарнӑ. Кӑҫал ӗнтӗ пӗрремӗш квартал уже иртнипе тонна ытла пуҫтарнӑ. Халӑхран пуҫтарнӑ батарейкӑсене НПО «Экологи» пӗрлешӳ илсе каять. Вӑл хӑрушӑ ӑпӑр-тапӑра республика тулашӗнче вырнаҫнӑ ятарлӑ завода ҫитерет. Усӑ курнӑ батарейкӑсене тӗрӗс тирпейлемелле. Вӗсене е тӗппипех пӗтереҫҫӗ, е металсене кӑларса илсе тепӗр хут усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ мар ун пек заводсем ҫӗршывӗпе те темиҫе кӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алексей Енейкин, Павел Иритков, Михаил Солин.